신기하. 그냥 어차피 Ulit manin si Willie. So iti nangitid biag dito nga programa tayo sa tibang iminahar. Nangitid iti umnos dito nga programa tayo. Ket ulitin manin iti nagpasalamat iti kada ni Pastor JC. So iti mangitid iti mensahe iti Apo ramdama. So nga sa pala kumata makipag-participar kayo misunod iti sumaon ramdama. Kaya misunod iti mangitaulo iti kararag. Para kata kami nga naliktaran ng barangay officials. Iti kada ni Apo Mayor, Edralin Alipio, kaya ni Sir Johnny Makatandang, kaya nagitikadwa yung mga paumay. Kadwa tayo iti Municipal and Local Government Operation Officer ni Sir Gilbert Lindawan. Salamat iti kadam. Kaya ni Sir Nomer. Kadwa na iti MLGO office. Dagiti school heads tayo, ni Ma'am Nemia, ni Ma'am Richelle, di high school, kaya ni Ma'am Makatandang, kaya na ni Madang Melanie. Pimanaway. So salamat iti kada dagiti school heads tayo. Kas witness tayo iti dating okasyon. Nagikadwak na liktaran, outgoing and incoming barangay officials and SK officials. Da kayo kalugaran, politik man iti kong ablao. Karoon na kayo nga senior citizen, nga nabatbati, nga mang witness dito nga programa tayo, ken mang witness pa iti anyaman nga nasaya at nya maramitan ni pay nga barangay officials, iti tulong iti local government unit, iti munisipyo, iti probinsya, iti congress, iti national. Sinanama nga dapat iti mabutan dagiti senior citizens tayo. So ikanteman ti palakpak dagiti senior citizens nga tayo. Pagdispensarin nyo, da kayo nga senior citizen hangko na iya rin sa iti panganan para kanyayo. Umuyumit nga dating okasyon, ket ikakwet iti importansya iti panganan dagiti senior citizen. So nga tatta kita iti sumaruno tamok at dapat tidaktakal ng okasyon nga marami iti dahil nga lugar tayo ibayat iti panagtrabaho may kas barangay official ket iti manin nga may saganaan kayo man iti basit nga pintas nga pagkasanguan tayo manin nga ket di dawatek iti tulong ket itutuloy nga suportaryo kada kanyo. Sabay na kita pagyamanan tayo iti kada ni Vice Mayor J.R. Dominguez, yung nagkakiraduan na. Pati sa Star Kelman, yan nagdating sa mga dito. Dito na sa mo. Tini, balik kayo ito. So, sabay na garod nga pantay iti paset iti turnover. When panangipasa iti responsibilidad. Ket iti SK, iti barangay officials, ket like man that yung daway, sumarita. Yung sabay na ket awit sa kumandag iti taga mayor, isang ng bayan Taganas, isang ng bayan Aligoyon, ket isang ng bayan Noel Prudenciano. Ni ating Herman, isang ng territory ket nag-message po na hanga maka-attendar puta dati meeting na Department of Public Works and Highways ijay Aguinaldo. So nga kitan orayin tayo no makasambot isuna. Ay nagkaroon ituloy iti mensahe met. Tada ito iti maudi nga mensahe kas barangay captain. Nga pinili yo iti adunay nga tawin. Manipod in 1997, ang nag-sigay chairman na nagkagawad iti 2002, nga na 2007, kaya na 2010, nga natata, na-elektaran na namin dua kas punong barangay. Isong ano sa inyo, itatitog ko nga sumarita.
mabalin siguro dyan may sa oras. Ngayon, dakilaunay, iti pasalamat ko. Iti sububukil mga pamilya, ket agyamyaman kami lunay, iti suporta ng iti. Kata kami, ket ang movement nga sinananama, ang nga ipariknakmet, iti serbisyo, kas may isang opisyal, dito'y lugar tayo, dito'y Karagasan. Laing at dadag iti banag nga hangko na aramidan wano na ilaw nagsobra panakman langin tangamin kit ito iti pakasubukan no ta nagkamalyan no tunggal eleksyon kit adda maibaga iti kalugaran isidir iti kalugaran iti eleksyon period iti haan nga naramidan wano nagsobraan alay dito ang gundawa kapsat nga ikat man iti koreksyon wano dumawat iti dispensar dagiti napasaktak nga kalugaran tayo iti Karagasan sa malagip yung iti tiyempo ti eleksyon period, ti campaign period haanak nagbangbanggit iti sakit tinakim wenno sakit tinakim iti kalugaran tanamin pinalubusan da kayo nga nangitid iti gusto nga kapanunutan uray at dadagiti nangig ko ngem una gagangay na laing at iti tataw iti desisyon. Ngem dito laing iti personal commit iti adung ataway nga panagserbik ti lugar ket kayat kuman nga ikorektar dagiti daduma nga kunak man nga nagkamalya ngem iti amok ket isumit itusto nga naramida palubusan na kaabsat Tarayto ket ikorektar commit lang iti serbisyo iti daytoy sumarsaruno nga adlaw para ditoy lugar ti Karagasan. Iti nagrugi iti election iti filing ket naiplano nga tumaray iti kagawad. Plano pay laeng ket addan dagiti bagbaga ikorektar kang apay nga itanabayag nga nagserbi ket dapat na tumakithaan nga agserbi manin. Idinalpas, gapo iti gagar ko met kinayat ko, intuloy ko lang tangan ang file nakaabsat. Kit iti madama iti kampanya at damanin iti mangibaga. Nga siyempre, no isunat ag kapita ag kagawad, i-control namin iti kapitan, tanang garot iso iti kagawad. Intuloy ko lang tayo iti nag-file, kin nagkampanya para ijay tulong ko iti kalugaran hangko nga dingningin kalajay iti madama man iti kampanya ken dandan naglipasin dandan ti eleksyon ket adda man ing mangibaga nga ni kapit ni kagawad Romeo ni suntot at kapitan ket arig nati maysa nga lansa ket ni kapitan iso ti martilyo so bonak pasensyahin no kabsat dagiti lang ket irwar ko awan ti sakit tinakem ko ngem ikorektar ko met ije personal ko mawatan na ka makabsat ta ije panunot ko ket agserbiak awan ije negative ije panunot ko nga kastoy iti aramide no kayarigan ni Romeo nga may sangalan sa ako namon sa ngarot ti mangiturong iti papanan na aramide na sa kuntupupo ken daytoy aramide amo yung medyo nadagsin iti riknak dayta ngem hangko nga inruruar iti campaign period. Kunad na nagpasin nga dapat iti may sakit kunada. Daytoy nga nagsayaat na nasayaat nga naramidan iti lugar. Iti completing itutudura pa iti completing ket kunada. Daytoy iti kampanyada nga iti kunada nagpas lagarudin ibagadang at iti tuloy na nga isu ti pangawis da. Ket paagam mumi ket han nga matuloy ket inuntun eleksyon isumanin iti bagabagada ket numalagip yung kabsat in parang mi iti plano mi para ti pagsayatan iti lugar tayo kang runana iti infrastructure nga isumit amok nga kamrunaan nga kasapulan tayo para iti livelihood tati pagbiyagan tayo ket ag maysa nga farmer agbirok tayo iti pagbiyagan magapu iti mais magapu iti talon, mapagay, ken magapu iti
Sabat. Ket nabanggit ko sa nabanggit kong peso. November 15 or 16, umay iti validation team into Office of the Presidential Advisor on the peace process for reconciliation and unity. Iti campaign period dijay imbagbagami, imbagbaga, kas mga representar iti team unity, iti council. Ken iti panakaituloy iti gymnasium tayo, ken dagatid dumapay kapag sayatan. Tin medyo nasakit lang kanyak at dapay gam to kumontra. Nga mga ibaga, dagito ito maninti baga-baga tayo. Pagyamanan iti Apo, hampay nga nadanon iti 16, iti kalman laing ket imay iti validation team nagapo iti OPAPRO, the Office of the Presidential Advisor on the Peace and Reconciliation Unit. For Reconciliation and Unity, OPAPRO. Nabalidit daytoy kunak na naituloy manipod dito na patigaan ti konkreting ingana dito mananon na nalapsan iti bilibid nga namnamait na pagpatinggan. Pag-dispensahan ng kapsat, dahil kahit kulang may korektar. Tada kaya panunod ka sa jacket, hangko ko mga kayat nga may tuloy kapsat. Siyempre, malimit yarik na awan iti purpose ko dijay. Ket at damit, iti sumambay. Dahil pa nakaituloy iti gymnasium tayo at dati pondo naman yung data. Then, iti may isa nga kahit kung nga talaga nga may ituloy, adapt konsentrasyon ko nga talaga kahit infrastructure. At sa iti meeting man nagpayag ni Judge para talaga iti anya ti-request tayo kay ni Congressman, kahit naalan ni Kagawad Romeo Actop, i-request tayo iti Dimas o Gana Elementary School, yung bagta naalan na, kahit dinaisamitan ni kay ni Judge, may sumit ti mga sabitan kay ni Congressman, kahit nagbatiyak, diyan kita kami kada judge. Next speaker po, kunak sir. Dahil yung request para iti eskwelahan, maduang classroom, ket dahil yung nga nanganan tayong eskwelahan, sunto pakibaga kay Congressman. Nga dapay ng kito is, nga may isa nga sumupsupport kami iti programa tayo iti eskwelahan. Kas may summit nga nang plano iti donasyon dito panakadagad iti eskwelahan tayo iti Dimas Ogano Elementary School. So kung nagkani sa judge, dagiti lang iti mabalin ko nga may tulong nga may istorya paring makatulong to iti kay Congressman ket ikan na iti pondo. So dagiti kapsat ang pamo na mawalagip ko pay amin nga banggitik dagiti mabalin ko pay nga may tulong. Ngayon mo manay siguro diyan iti kapsat. Nga iti purpose ko na apay ng tulong po ng opisyal ket iti tumulong iti pagsayatan iti lugar tayo. Kas panaligan ni Kagawad Romeo isunto ti kapitan. Han nga maliklikan na ibagak at dadagit na pasaktak iti ammo ket gusto da desisyon ko yung iti tao ket hangay makasya iti riklana ket no addan to iti makita nga desisyon iti kapitan nga kunak nga may kontra iti karirit na iti kalugaran, ket mabalin siguro mga ibagak. Mga ititak lang ti advice, ngimhan ko nga diktaran, hindi kit di ko na ay kita manungko. Tadayta ti hanga kayat ti tao, nga napadasak kay ko kayat nga mapadasak. So kanya kayat kulaing med nga tumulong, tas mangitit iti eksperyensa, ano kapadasan, no kasano nga mangtaming iti kalugaran. Ta isumit iti number 1, nga trabaho iti opisyal, malaksid kariti dumapay nga aspeto iti services ket adda iti social services nga masapol nga naunos iti tattao iti lugar tanya nga ti Servina nayapan mo aming nga pagsayaatan iti infra no iti unos iti tattao ket haan nga masursurot iti maysa nga lugar. So dijay iti purpose ko met tumulong iti pagsaya at tumulong iti administrasyon di agbalin nga kapitan.
No pa nga naibagak dagiti upat. Nga nang nit ko nga di manong kanya iti personal ko. Ket kayat ko lang net ni korektar hanga na sakit tinaken ko kadagiti kalugaran. Tumawat at dispensar na damat tinagkamalya iti manunga tawing nga panagserbi ket sa pala kuma hanmaning nga dumanon ti eleksyon ket ore no kitain yung napintas ti ramid ko at dalat tamay bagayon. Idawdawat ko laing suportaran na iti personal ko kas opisyal, suportaran da kami na napintas iti panang iturong mo iti barangay itutuloy da kami. Mabalin niya ako at Han ko nga tayat nga pagsisinayin iti lugar. Weno ti tattao. Nya mo ing kapilitan nga talaga nga ure kasano ti kasaya ti aramid mo. No jay may sa lugar mo kalugaran. Ket kas jay ti panagkita na anya nga gawod ti aramiden bimet. Alangan met no mapan kami ijehan nga nasayaan. At dalat tamit jay na dorog ni mayor nga no kasano ti aramiden ket talaga nga haan ana nga gawod ti aramiden. Alangan met intag pa rin tumen. Ngayon importante na kami, kung nakakita ka, aramidin tayo di trabaho tayo, kapag ta tataw iti mangibaga. Di pagkamalyan, pag titinulungan tayo nga, i-correcta. So di kayo lahin, dahil iti mensahe, kas kapitan nyo, dahil iti mabuti na mensahe, kas kapitan, ngayon ang tutulay ang serbi, kas kagawan, kas supporter, ni Manong Romeo, hangko pagbalinin nga lansa, hangko nga pagbalinin nga kasjay, nga tiri-tirin titingnig na. Tatak lang nga banggitan na katingapsat, iti personal kupit na sakit met kanya. Ngayong haanak nga agimula iti sakit tinakim, kunak manin, lakit di akikin naawatan tayo kuma. Jerik na kumamit kit maawatan nyo, awan iti panunod ko di jay, ti panunod ko tumulong iti kalugaran. Amoyo iti Lunes nang rugi iti uyek kumanin, timprang kaso. So Tuesday kunak paring mayat. So, hindi kalman nga Wednesday po na mapanag ko man kini Dr. Dimano tagpaalak iti dating pangplema. Tanuha nga matunaw di plema kami nito unik to ket tuloy-tuloy iti kang kaso. Yan di po na biglaan maning at timawag ni Manong Arsen ket kunana. Ag-prepare tayo dito karagasan, tawagat niya po mayor. Umay iti validation team magapun iti sa Pulo, District 1, si Pulo Hunggan Quintino, sinabalidate. Umay dati at konsolista, i-validate tayo di jay, pondo iti karagasan. Kit itawag ko pinamayon sa batin ni jay munisipyo, umay kami dito karagasan. Kit launa yun aya, masapak ko mga mapanggarot jay di mano, pa-check up, ngayon po na. Ang mamatek iti kararag, iti kalugaran. Sa napadasak data, adu kayo mamangkar kararag kada kami, para iti serbisyo. So, kung hanap ka pa-check up, and to tatamanin, Thursday, kung pananuti ka ro, Thursday, get Thanksgiving, so hanap man magpa-check up, dispensary nyo, medyo magmasilat sa tinopagay, medyo ko. No Friday, kung awan to kumamit iti mga rapid man sa schedule ko mga panijay, di mano, para ijay, agas ko para iti pang-tema. Hamig na TV sa sakit ko, no, talaga nukas ko nga sumurupit talagang engyana at agasa. So dahito iti mensahe kapsat sa pwede kumat. Itawik iti nananay nga suportayo, tinulungan na kami, itutuloy na kami nga tulungan. Anya mga napintas na programa mi, suportaran nyo, ket sa pwede kumat. Iti progreso, iti karagasan, ket tutuloy engyana. Iti kaya tayo kaya nga servisyo ito ang mesa. So, ulitik manin, kagyaman, iti kin mangkablaw, tinimbang ng oras, para tayo